Halo Bunda, bertemu lagi dengan Bidan Putri. Kali ini Bidan Putri akan memberikan cara memijat bayi batuk pilek supaya bayi-bayinya yang di rumah terhindar dari batuk pilek dan batuk pileknya juga cepat sembuh. Oke? Ya, pertama kita siapkan dulu ya adik bayinya. Ya, usahakan suasana atau suhu ruangan di rumah itu tidak terlalu dingin ya Bunda. Oke, kalian bisa memakai minyak telon, minyak kayu putih atau baby oil ya Bunda ya. Oke Bunda, di sini kebetulan Bidan Putri memakai minyak Lemoners, yaitu minyak kayu putih yang sudah berisi essential oil dari lemon. Oke. Oke, sekarang kita isi sedikit lalu kita usap di telapak jari. Ya, lalu kita gosok di bagian dada baby ya, dari tengah menuju samping ya, seperti ini, dari bagian tengah ke pinggir. Oke, lalu kita gosok seperti ini, kita pijatnya. Kita ulang ini 3-4 kali. Kalau babynya dia senang, kita bisa ulang sampai 8 kali ya Bunda ya. Nah, kemudian kita ambil dari bahu, menyilang seperti ini supaya tenggorokan dan paru-paru bayi menjadi lebih lega. Ya, bisa kita ulang 4-8 kali ya Bunda. Kemudian kita pijat seperti ini ya, dari tengah ke pinggir. Ulangi lagi dari tengah ke pinggir. Ulangi lagi dari tengah ke pinggir. Oke, supaya paru-parunya juga lebih lega dan lebih bersih. Ya, kita ulangi lagi seperti teknik ini, membelah dari tengah ke pinggir. Nah, kemudian kita ambil dari bagian tengah sini ya. Ini ke pinggir juga ya Bunda ya. Oke. Kelihatan kan Bunda ya, ini dari bagian tengah sini ke pinggir. Oke, kemudian kita bisa masak sedikit perutnya supaya tidak masuk angin ya, dari kiri kita ya, dari arah kiri kita menuju arah kanan kita ya Bunda, bukan arah kanan bayi. Kemudian kita gunakan teknik I love you. I dari bagian kanan kita ya, dari atas. I love you dari bagian kiri ke bagian kanan. Oke. Kemudian kita massage bagian wajah bayi ya. Ini bagian wajah bayi ini kita mulai dari pelipis. Oke, kita pijat atas, lalu kita pijat alis ya, dari tengah ke pinggir alis. Kemudian kita pijat bagian hidungnya seperti ini ya. Kemudian kita pijat pipinya ya, seperti ini dengan teknik memutar ya, supaya hidungnya lebih lega. Oke. Nah, jika sudah, kita bisa ulang ini 4-8 kali pijatan ya. Saya ulang sekali lagi ya. Ya, seperti ini pijat ya. Oke, kemudian kita balik bayinya. Balik ya, Gemma. Oke, kita balik yuk. Oke, kita balik sayang. Kenapa nggak mau balik? Ayo kita balik. Ini si Gemma nggak mau balik ya Bunda ya. Oke, kita balik Bunda. Lalu kita massage bagian punggung. Pertama kita gosok dulu dari atas ke bawah seperti ini ya. Lalu kita pijat dengan
3 jari ya. Kita pijat memutar gini sampai ke pantat. Kita ulangi lagi. Kalau bayinya senang kita ulangi lagi 4 sampai 8 kali. Oke. Nah, kita pijat seperti ini ya Bunda. Kemudian kita bawa ke samping ya, seperti ini ya, supaya pernafasannya lebih lega. Oke ya, kita beginikan lagi, lalu kita pijat seperti ini, kita tepuk-tepuk. Nah, jika sudah selesai dimasas, kita ambil bayinya seperti ini, tangannya ya Bunda ya, seperti ini. Kita pegang, kita siapkan baskom berisi air hangat, lalu kita isi dengan minyak kayu putih, bisa 3-5 tetes. Nah, itu nanti baskom yang berisi air hangat dan minyak kayu putih kita taruh di sini ya Bunda. Kemudian ini bayinya, biarkan bayi kita menghirup supaya nafasnya lebih lega. Nah, lalu kita masak seperti ini sambil kita tepuk juga. Oke, biarkan selama 5-15 menit sampai kira-kira dahak keluar atau dahaknya lebih lega atau tidak gerok-gerok gitu ya. Nah, jika sudah, kita balik babynya dan selesai. Oke Bunda, terima kasih sudah melihat videonya. Jika ada pertanyaan bisa komen di bawah ini. Jangan lupa subscribe dan like ya, dan share ke teman-teman kalian supaya lebih bermanfaat dan saya juga lebih semangat untuk membuat video yang lain. Jika ingin request video-video yang lainnya bisa di komen juga ya di bawah ini ya. Oke, terima kasih Bunda.